Gaat kɔ mi̱en di̱t kɔn yi gɔ̱r. Ba jɛ ya la cɛth. Ma gɔ̱r gueth cɛth ni. Ma la mi la wa jäm jäm bikɛ ŋän ta̱a̱n yɛn dɔ. Gaa lɔŋ. Ji̱n cɔal i̱di? Ŋän. Ŋän. I'm by the name is George Jarguac. Mëë dan bä tɛ cɛ. Tɛ mëë lɛp kɛ ja̱th ɣɔŋ jiɔ wudhi̱i̱r dee naŋ duel gɔɔr wudhi̱i̱r bä through la podcast. Iwɔ nyath. Ɣɔŋ jiɔ ba ruacdɛ ba lar ba lar ba lar. Wala guɛy naŋ jiɛ puɔk dee lar kɛn bä. Cɔ da̱ŋ naŋ ni mëë ŋän thil ram ruac nɛn thi̱n diɛw. Dee ku nyɔk li̱em kɛ wä diaal ruac thi̱n kɛ wä dee naŋ duel gɔɔr wudhi̱i̱r. Mɛrɛ nyɔ ti jɔwän. Okay. Nyɔrɔ ti jɔwän. Okay. Na nyi kul wen nɛ mɛ dan ya de naŋ duel gɔrɛ wuzire yɛ nyath. Yɛ kul nyath di nɛ nyath mɛ te di kɛ thok nuɔrɛ ka̱a̱c luɔ̱ŋ liɛŋ. Mɛ nyath. Ɛmɛ ka luɔ̱ŋ jiɛ nhial. Ɔ jɛn mɛ dan ɣɔŋ kɛ jiɔ bi na ruac kɛ jɛ a ba la̱r yɛ. Kä jɛn ɔ jɛn wuzire. Mingkin yɛ mingkin ɛ bi dhirä tɛ lä diaal. Mɛ a la tiɛm kɛ. An lɛ mi kin ŋuaŋ dɛy ŋa̱c. Kiɛ mɛ yiëë ran ɛ puɔ̱ŋ mi la wä Jubɛ. Dɛ ŋä la lär ɛ video record dɛ wulɛ nɛn. Ma dɛy ŋa̱c kä jɛn ŋa̱t ran ɛ mɛ jiɔ bi naŋ duel gɔrä. Ŋot thi̱n. A kiɛ ŋot gɔrä. Ndit ŋän ta primary five. Okay. La wän te di jäni kä wudhir na puɔt ɛ nööm. Ma ruacdan mɛ lat ɛ ma kärɛ päl dɛ ŋu lɛl. Dɛ ma kɛ päl. Dɛ ruac dɛ na jiɔ gar mɛ noŋɛ dɛ ŋä naŋ. Lakin mɛ päl lɛ jɛn. Okay. Message du mɛ ilar a tɔŋ bɛ cop kä jɛn wudhir. Okay. Kä ba liŋ a gaat Junub tɔ kɔŋ tɔ. Okay. Cɛ jɛn. Gɔaa. Gɔaa, kuɛ te mal.